Big Campari, holy nuts. I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth and it's Maui. I check the bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry. Look at my cup, it got dope. I been a rover like. Buenas a todos, el día de hoy les voy a traer cómo tener un modo de sonidos para que se escuchen las armas diferente y las sirenas de policía, ok. Y también al momento de arrancar el carro creo que también se escucha diferente y eso. Bueno, ok, se van a ir al link que les voy a dejar en la descripción, ok. Van a darle descargar, se lo descargan, descarga de todos modos, no hay problema, no tiene ningún tipo de virus. Se les va a descargar muy rápido, bueno, depende de su internet. Pero a mí se me descarga muy rápido, en unos pocos segundos se me descarga, como pueden ver. Después de ahí se van a ir a archivos, después de ahí se van a disco local, archivos del programa y van a ver si lo tienen aquí Steam. Si aquí no tienen Steam, bueno, se van a ir a archivos del programa 86 y van a buscar Steam. De hecho yo lo tengo acá. Le pican Steam, después le dan a Steam Apps, después Command, Grand Auto y aquí 64. Audio, SBX y esto lo arrastran hacia acá, ok. Yo no lo voy a arrastrar porque ya lo tengo, miren, Resident. Ya una vez hecho eso, ya no tienen que hacer nada más, cierran esto, se meten a 5M y al momento que se metan a 5M pues ya se meten al servidor. Ya dentro del servidor nomás agarran su patrulla, lo que quieran, y pues allá pueden ver cómo se escucha, cómo pueden escuchar. Y bueno, eso sería todo. Aquí les voy a poner unos ejemplos de cómo se escucha y listo. Cualquier cosa ya saben, link en descripción y también va a estar el del Discord del servidor para si se quieren pasar el servidor. Muy bueno. A la verga.